Улаан-Үдэ. Приглашается Цыденжапов Баатар, Гомбоев Баатар, приготовиться Ишинимаев Самир, Доржиев Максим. После веса 57 килограмм приготовиться борцам 65 килограмм. Толстиков Руслан, Ринчинов Ринчин. 1/2 финала. Время. Победу по баллам одержал Эрдынеев Пурбо.